Avrupa'da yaşayan, emekli olan ya da emekliliği bekleyenlerin bir kısmı şunu yapıyor ve yapacaklar. Yılın 6 ayını Türkiye'de geçiriyorlar. Niye? Almış oldukları emekli maaşıyla Avrupa ülkesinde geçinemedikleri için Türkiye'ye gidiyorlar. Euro yüksek. Almış oldukları bu emekli maaşıyla Türkiye'de daha rahat geçiniyorlar. Karı koca emekliyse bir şekilde Türkiye'de çok rahat bir hayat yaşayabiliyorlar. Eğer Türkiye'de de evi varsa değerli izleyicilerimiz, Avrupa'ya göre daha iyi bir hayatı, istediklerini yiyorlar, içiyorlar vesaire, daha iyi bir hayatı yaşıyorlar. Bu neyi gösteriyor bize? Avrupa'da emekliye verilen maaşların yetersiz olduğunun bir diğer göstergesi. Tabii ki vatan hasreti ayrı bir şey, Türkiye'de yaşamak isteği ayrı bir şey ama işin bir de ekonomik boyutu var. Bakın ben, bizi takip edenler bilir, zaman zaman sokak röportajları yapıyorum. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızla konuşuyorum. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Fatih Bey, biz Türkiye'deki insanların almış oldukları emekli maaşlarıyla nasıl geçindiklerini bir türlü anlayamıyoruz diyor. Kısaca anlatayım ben. Hani Avrupa ile Türkiye'yi kıyaslıyoruz ya bazen. Her konuda değil ama. Diyoruz ki Türkiye'de bulunan emeklilerin pek çoğunun bankaya borcu var. Kredi almış, kredi borcu var. Kredi kartını kullanıyor çünkü para yetmiyor. Almış olduğu emekli maaşıyla geçinemiyor. Hal böyle olunca da hepsi borç bataklığının içerisinde. Pek çok emeklimizin Türkiye'de 2 ya da 3 tane kredi borcu var. Eşinden, dostundan, çocuklarından yardım alarak geçinebiliyor. Hele bir de Türkiye'de bir emekli eğer kiracıysa ve başka bir geliri yoksa yaşayan bir ölü demektir. Evet, kusura bakmayın, ekonomik olarak yaşayan bir ölü demektir. Emekliler dünyanın pek çok noktasında olduğu gibi Türkiye'de de almış oldukları maaşlarla ne alıyorlar? Sadece ve sadece gıda ürünleri alıyorlar. Gıda ürünleri son bir yıl içerisinde Türkiye'de en az %30 civarında arttı. Ama emekli maaşlarına son yapılan Temmuz zammı %6,75. Ortalama maaş 1800 lira Türkiye'de emekli maaşı. Bu parayla bankaya borcunu mu ödeyeceksin? Kiranı mı ödeyeceksin? Evinin mutfak ihtiyacını mı karşılayacaksın? Ne yapacaksın? Türkiye'de en ucuz etin kilosu şu anda 85-90 lira. Emekli almış olduğu bu maaşla sizce et, kıyma, tavuk neyse işte alabilir mi? En ucuz tavuğun kilosu şu anda 25 ile 30 lira arasında. Eskiden insanlar tavuk alırdı ama özellikle bir koronavirüsten sonra Avrupa'nın pek çok noktasında olduğu gibi Türkiye'de de fiyatlar aldı başını gidiyor. En ucuz marketler, yani Almanya'daki Aldi gibi, Türkiye'de BİM, A101, Şok marketler var biliyorsunuz. Bu marketler bile lüks oldu. Almanya'da Aldi de lüks oldu. O diğer marketler de lüks oldu. Artık ucuz market yok. Fiyatlar aldı başını gidiyor. Eskiden vatandaş bu BİM'e, A101'e gittiği zaman diğer daha büyük marketlere göre daha az para ödüyordu. Ama şimdi baktığımızda Avrupa'da ucuz market olarak bilinen marketlerdeki fiyatlar nasıl arttıysa Türkiye'de de arttı. Bir de Türkiye'de ve Avrupa'nın pek çok noktasında fırsatçılık durumu söz konusu. Ya bahçede yetişen maydanoza bile son bir yıl içerisinde %50 zam yapmışlar. Çiftçiye soruyoruz. Sen para kazanıyor musun? Hayır, kazanmıyorum diyor. Kim kazanıyor? Marketler kazanıyor. Avrupa'nın pek çok noktasında olduğu gibi Türkiye'de de kartel durumu, marketlerin kartel durumu, tekel oluşturmuşlar. Fiyat bu diyorlar. Biz bu fiyata satarız diyorlar. Nereye gideceksin? Gidecek yerin yok. Mecburen alacaksın. Yani birileri bir şey üretiyor. Mesela arabaların fiyatları uçtu Türkiye'de. Evlerin fiyatları uçtu. Tamam, hadi diyelim ki arabalar euro ile, euro arttı, fiyatlar arttı. Kardeşim, maydanozun nesi euro ile da sen %50 zam yapıyorsun? Merak ediyorum. Su Avrupa'dan mı geliyor? Suyu euro ile mi alıyorsun? Maydanozun tohumu Amerika Birleşik Devletleri'nden mi geliyor? Kanada'dan mı geliyor? Avustralya'dan mı geliyor? Nereden geliyor? Bu kadar fiyatı arttırmanın gerekçesi nedir? Bir kişi bana söylesin.
İşte biz buna fırsatçılık diyoruz. Emekli, dar gelirli vatandaş maaşını aldıktan bir hafta sonra cebinde 5 kuruşsuz kalıyor. Markete gidip et alması imkansız diyoruz. Tavuk pahalı. Sebze meyve yesin diyoruz. Domatesin kilosu şu anda Türkiye'de 6,5-7 lira. Geçen yıl 3,5 liraydı. Şimdi birileri bunu fırsata çevirmiş vaziyette ve maalesef değerli izleyicilerimiz, hayat Avrupa'da olduğu gibi bizim ana vatanımızda da her geçen gün daha da zorlaşıyor. Maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Onun için diyoruz ki Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da, Norveç'te, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, Avustralya'da ve dünyanın daha pek çok ülkesinde yaşayan vatandaşlarımız gerçekten eğer dar gelirliyse önümüzdeki günlerde onları daha büyük sıkıntılar bekliyor. Birileri bütün dünyadaki bu dengeyi aynı anda nasıl bozabilir, nasıl fiyatları yukarıya çıkartabilir? Bu bir tesadüf mü? Bununla ilgili yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Sizden ricam şu, bu yayınımızın altına bu konuyla ilgili lütfen görüşlerinizi ifade ediniz. Çünkü anlatıyoruz, diyoruz ki fiyatlar bunlar. Son bir yıl içerisinde bu kadar arttı. Devletler bir şekilde vatandaşa yardım etmek istemiyorlar. Şimdi bunu anlatıyoruz. Almanya'dan bahsediyoruz. Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan. Dünyanın en zengin ülkelerinden bahsediyoruz. Yani ben Papua Yeni Gine'yi anlatmıyorum. Kenya'yı, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ni, Nijerya'yı falan anlatmıyorum. Gelişmiş ülkeleri anlatıyorum. 100 yılda bir görülen böylesine zor bir dönemde vatandaşına yardım etmeyeceksin de ne zaman yardım edeceksin? Çocuk parası 100 euro dediler, yalandan bir para veriyorlar işte. 100 euro dediler, o kadar bir sefere mahsus. Markette, çarşıda fiyatlar %30 artmış. Sosyal yardımlar yerinde sayıyor. Şimdi Almanya gibi dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi şu anda yardım etmeyecek. Ne zaman yardım edecek gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi bizimle paylaşın. Videomuzun altına yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca değerli izleyicilerimiz, bizlerin daha geniş kitlelere ulaşması için kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yayını eğer beğendiyseniz lütfen like yapın, beğenin ve kanalımıza abone olun. Varsa bir eksikliğimiz lütfen onları da yazın. Memnun oluruz. Eleştiriye her zaman açığız. Saygı, sevgi içerisinde, küfür, hakaret olmadan sonuna kadar bizi eleştirebilirsiniz. Size saygı duyarız. Ayrıca teşekkür ederiz. Abone olmak ücretsiz. Like yapmak bedava zaten. O da ücretsiz. Sizden ricamız bu değerli izleyicilerimiz. Bazı izleyicilerimiz yine bize soruyorlar size nasıl katkı sunabiliriz diye. Videonun altında ya da canlı yayınlarımızda altta katıl butonu var. Ona basarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden bizi destekleyen tüm izleyicilerimize, dünyanın dört bir yanındaki izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarımızda yine sohbet yapmış olduğunuz yerde, sohbete yazı yazmış olduğunuz yerin sağında bir dolar işareti var. Ona basarsanız orada Süper Sticker diye bir sekme var. Ona da basıp bize katkı sunabilirsiniz. Bize katkı sunan bugüne kadar tüm izleyicilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Sizlerin katkısı sayesinde.